Ano tadi ka masinda, puso mong warog katagas. Kung ang ilinto nga ba, tuminangis na nahirap, Hoy sa amang Mesiyas, naay, utawang may kalagbaga, tutong nalaganap ka. Kadi mo pinag-isip na ang pagkagadan sa dosa, nilitago ang persona. Naay, Diyos siyang makakaman, lipotok ning kalinigan. Nagsagi na kasalan, nga kang masakop lamang, sa dako mong kalapasan. Naay. Ang pagsagot ng mga Hudiyas, narunuton ang mga tabay ng mga nadusahan. Nautob nga nilang gayon, ang pagkahirap pagsakop, nin maugayo na Isos, na kaya nabintay sa cross, napagada, napadagos. Naay, siyang napapatahaw, kay tong duwang makas. Kulikin mo na Hindi ko ano ba ka? Ikirahin mo na kung sige, sabi ka, patanong. Pagtanong ka. Nautob nga nilang gayon ang pagkahirap pagsakop, nin maugayo na Isos, na kaya nabitay sa krus, napagada, napadagos siyang napapataw, kay tong duwang makaasalan, na nagbagong kaisipan itong mga tampalasan, parisiyong mga palpalang ulay sa mga tao na nagpapos ako. Ordero, humari na ngayak ang murunuton, hindong totoo, tabainin mga malobo, tulos itong nangaglakaw, itong mga pinaabutan. Sa Kalbaryo na nagpaduman, inabot panindang buhay, doon na ako napalpal, limunutulos man sa mga kabay kay to. Ong duwa, digdingangin ang kamit na linumang magaya-gaya, si Dimas ang kalagniya, day na pinagiro manawak ni Isos na amal. Huling sa indang namasdanday na ginawang tunay, tulos ng aning gadang sukat, itong ilantas tayo pagurasang lahat. Abi na si Kristo at agadan na irog niya, piningsulpa nilong inos, masiwaway niyo naman pagbuot nin maugayo na. Adios. Taduman nga ni nagbulos, sumatubis niyang irog, ining pitong sakramentos, kaya nin si malugada niyan mahal niya. Ang dagan, dugo tubig, nagbulos man niyong oras, nakagabsan sa satong mga kasalan, burabod na sadyang kwente, nagbubulos alda. Banggi, hirap na makawiwili, grasya na masasabi ni Diyos na papadwagi. Naay, ang pagtanggal ng mga banal na ang pagtanggal sa mga banal sa pagulang ng Kristo sa Santa Cruz. Sumautog ng anan sa tunay na pagkagadan ni Isos, nakabulang ng tulong oras, mahigit man pagkapako, pagkaditay, duman may duwa katao, banal na dakula. Ang santo,
Duminulo kay Pilato inagad minsan totoo ang bangkay ni Yesu Kristo nang sa indang inulay duman sa nagpaka agadan. Mantang nautob mo niya ng mautindog ng anuman pagkadadan sa taong banal ining pagdulog mingon yan digdi sa saymong atubang. Kung may lugar, may rakan na itao sa mula mga Yesu Kristong bangkay nangarad si Pilato sagkot sa mga o Diyo. Itinubot ng totoo sa mga banal na ito ang bangkay ni Yesu Kristo na gumarining paglakaw itong luwang mga banal na nagawa sa banwaan dalaninda duwang agyan na mas nakap sa pagtatanggal si Yosef na inot baga apelido Arima Atiya. Taong mamamutong siya natugod na sinasamba kay Jesus kaluwang ng tangi kaluwang may buot banal na siniko o Dimos. Dang katod ni Jesus kaya ang puso na bilog hinulot na padagos. Naay, aso dumatong na sinda sa daganggo. Golgota, kamunduan sa biyong pagagamaot siyang ginawa. So si Jesus makita ng agtangis na minarang ang luwa-burago. O bilang duminulog na nagtaram sinda sa dakulang galang sa inang may kamunduan o girin inanging mahal na panoning kasa akitan. Kung sino bagang kabutan na kanisimong tubutan sa akin mo na magtanggal sa puso minapalagos sa pagpaligdi pa agdulok. Maotnin sa muyang buot ang pagtatanggal kay Jesus na papako sa Santa Cruz ang simbag ning inangkon kay tungluang mago o oton. Tulos siyang iminayon sa indo na ngayang tanggalon bangkay ni Naki kung bugtong tulos itong kinawaman ni Josep Anasaro o Magyan. Nasa indang sa sandigan ng kamot na tutunganin magsakop sa kadabsan sirandigan na manindang balagbag na sa wala. Pagkatanggal nga ni bagay na litulos mansanaro, tulong apat na litra ang koronang tunok maninalininda pina agluway. Danganinda sinablayan magibong ngayrog na manganip sa banas nindang asdam. Naay, tinanggal ninda tinukpok itong pakong nanga labot. Sa tuong kamot ni Jesus pagkali na mabulnot ang sa walay sinunod sa indaman pinakaray sa banas sablay. Isinunod sinda naman pako sa dapan tinanggal ang hawak nagpapatunglay paliw pigluway-luway ng gayod pag-ibaba ninda sa krus. Minamaanan si pagkapot ikinawagaw na tulo sa pirin ina ni Jesus lagos na itong kinulkol ng gili na mapaw o ngawon. Ansa iyang aking buktong nagtatangis nang ngumoy-ngoy ang hirap dahil sa liyon ang dagan pagkabalaglagang sakit na pula ang hirap. Luwaba ang kasugad ni nagtatangis na labat iyan sinabing ayang umaliwanag kung aldaw na mambanaag ko bulan. Dito kong murog kalinaw kaliwanagan sa nang lianin iklong nakasakitan ilaw na matiyos panin na sa sakit mo ina. O aki kong sa na arindaran gunawan di mahutas umibay sus di ako't ikaman rana sa may kamo onduan.
Burabot ni pagkaugay asin ka pinasakitan liniyong hawak mong mahal. Naay, ilaw nin sa kong mata mo dyan duga mo. Ong ina, ang buhay ko anong ko para ko yan ilo na sa aki kong panura nga inibagang kamot mo nin aki kong ino. Oo mau, nimbilog na kalangitan ano ta pinagramugan mo yan totoo ng bangkay inibaga ang kamot mo na malinigo na. Agayo, iginibo mo sa tao ano tayo na diniyo pinaglabot na totoo siring manininggo mo dayadayino. O gayo, tinurusay kong totoo ngayon kagunos ng dayo na tumok ng kandugo mo o aki kong panura nga anong pagtaong pa. Adusa, kaining dapan mong duwaya dahil naglalakaw ka sa paghulit sa gabos na anurog kong pasakitan ngaring-ngaring ika. Agadan, yaba ko sa kong pagmasdanan si mong ilong na mahal ang indang inugadan na ay bagay sus ko ang tawong pinaka. Akan mo, mahigit sa 5,000 ay ngunyan day mayo nadamay sa imo Isus mo niya na inadapol mong pinagin inawa kalinawa sa bagadaylan sa kalagdin dahil ng sakit mong gabos na naay nibagay yung balas pagkamot mo sa agabol. O aki kong binulaw sa kupadaw na matiyo sininglugan mo sa irog masarap laging pait man na di masaw ni indagan ining simong kamugtakan itiyoson ko kabutanin Diyos sa kalangitan dakol ka na di mabilang ang sabirin na kana ang gitan. Alin matagas na dagang puso na di matutunanin siring na kamugtakan tuminangis ang gawos na mga taong nag-iingita. Ang kasakitan o pasisan mo ay ibang ilista sakot kitang sa Maria sa dakulang kamunduan bot isip ni sa anuan. Ang maestro'y na niyang pagtangis dahil kabarang sa labing kalipong awa nagtatangis nag-iiyak sa maestrong pano. O hirap, anong pagali mo sukat ko na ko si mo masiglag dahil nasa kong mahirap sisay maulit pa daw sa moyanin ano. O paman, isay pa na daran na lumanap kaipuan sa ining dukang banwaan ikangali ang kong pinsan ko sa muma aistro minamahal kong totoo ka daw kahinayaan mo din sa tao din mundo naay sa iyo pa daw ikabuhay sa ang pagali iyan Ingon mo kung kailangan man tayo sa mong tunay nagturos kayong kinabang kung kamantamang bayan balik naman sa halaga. Mo ilirong sa muyan simong biyaya pagkahirap mong katulay ng sinabing gabos sa mapunin ibangin isa. Pagdulot-tulos man sana si Maria Magdalena halos makatang ginawa tangis ka ng bisa ng maestro ngayon ang mahal ang talagpasin buhay anong sukat papatanang tatay mong hinalian ining pagali mong inisayo kamado o hagi Isay pang dudulutan niya magulit sa mo digdig ang mga buhay niya mong inisisay pa sa mong arangan ni Markan sa kuya tugang
Kung mililingan mo ng pagtangis, may pagkarang ulipon mong alang-alang sa mong sinasarili ang bilog mong kabaw. Pagsikan, kapag-Diyos kang tunay gilalain, ulitan mga taong makasalan, di ba ang buhay mo ang tugang minsiyan? Asaro, patinda ko panggayo, pagkahirap mong totoo sa moyang mga kampon mo, maestro pang ginawa, day-aday na magra. Arangang, labing sakit, labing dos sa puso ko, pagkakarap pa ko, ang lugar mo makita, maestro kong nagurang na naranap kong maauksan. Kasi mong kagalingon yan, digdisado kang ibabaw, no sa kong mapagkalanday, no pag-ibabagat ang luwan nala. Nagtatangis ay naluluwaluwarin matakan, ibang katod niya pagambitan, di matapos kayo mundo. Parang dinodok niya sulit, ninipili mo sang diriin ang mabuto, bilin mo pag-angkon ang sakit ngaya pa. Anon, itubot mo sa mongko ng bangkay sa tong ilubungan, hindi kita banggihon. Naay, kung aros dahil nabot sa ninang may kamunduan, ang sa aking aning bangkay umurok, pangunya naman kung awasing kasakitan, sa labing sakit hirap pa sa naghihirot na. Ina, halos maot sang ginawa, siring naman itong duwa, siwan na sin Magdalena, luminod, duminalang itong duwang mga banal. Ginawalaw ng bangkay, pinangukap ni maray, kay tungkaba na mahal, tinapaninda, iniyo ang bangkay ni Yeso, O Kristo. Minsa ba susudalyo na amutan na totoo, sa amot lakop na gayo ang ili sa kalangitan, nalilig na nagda-apit man. Ang paglalakaw sa dalan sa indang tinatangisan itong Jesus na bangkay dakulasin balakid pa mga babaeng na ag-iba. Anan may luwa sa mata mundo na daing kasama pa itong mga buot ninda dumangkay itong tatamnanin si Mariam pa agnaran. May kinakal na lulubngan itong si Jesus na banal. Itong si Joseph na banal na day pa pinaglubnganan, mawot niyang talaga kaya ito akal na. Kapon mada na siya na dumani lubong baga, ang tunay na bangkay niya. Naay, sarap na kagalangan sa tagibo na ka, aglalang. Itong sadya nalolog nga ni dinulot niyang tunay sa Kisos, maning bangkay sa pagdatong ninda lumangkay itong mahal na lulungan. Ibinugtaklo ay luwel na hawakan ni na mahal sa nagsakop sa kagabsan sa kalot, pinamugtak man asin sa indang ti inakpan. Kahit itong sa indang inandang kapong marmol na pangaral, marinig daing kabarangan 5 litrang na gayon sa sarong regla na atipon. Kung basaon taong-taong kaulugan, garo siya ulit sa Kristiyano nagkol. Ang sumasalangit na sambay na ng mga kasama ng kaharian, sundin ang lobo dito sa lupa para ng salamat. Bigyan mo po kami ngayon ng maligatanin sa araw-araw at tawarin mo kami sa aming mga sana. Para na pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin ang pagpapagibay mo ng totoo at hindi mo kami kasalamat. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod ka pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na sa Yesu. Santa Maria, na ang Diyos, isang kanalang mo kami makasalanan ngayon at kung kami Tugalati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu para Santo. sa panahon at magpagailan naman at sa wala ng
Sumasampalataya ako sa Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesu Kristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat ng katawang tao, siya lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ng Santa Maria Virgen, pinagpakasakit, ituso sila, pinako sa krus, namatay ng libing, nanaawit sa pinaroonan ng mga yumao na may katlong araw na buhay na mahuli, umakyat sa langit, nalulog sa kanan ng Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula, paririkot magdulog sa mga buhay at mga matay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos, Espiritu Santo, sa banal na simbahan katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na maghuli ng mga matay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Lalaki sa Ama at sa Anak sa Diyos Espiritu sa Parang sa unang-unang bibigyan ng pagkailangan, magkasawalan ang kansyon. Ay, tara mga Kristiyano, pasalamat kita ang gayo. Magatawad kay Kristo, nganing kamtantang totoo ang sa para. Ang Diyos puntang mahal na kaya nagpaka sa siya napabitay pagtubo sirap na tunay sa tao na maka kaya nagpakaduka, nagtios nindi kawa asa sa hirap ni andak kula na magdanay kita baga sa grasya niyang diya. Diyaday kitang pagirumdum banggialaw kari iman kan kay Kristong pagkagadanan sa tong inatubang singaw niya waktala. Anirak man si mong baga kundi magsulsol na sa salamag piniting siyaran maagkan sana sa inggin na palo. Kaya di ka tumalikod sa mga ulit ni Diyos. Santa Iglesiang pagbuot nganing magkamit padago sa hirap ipatawad ka. Dahil ka magpatananok sa gibong bakong mata. Dahil aning mga demonyo, isipon mo ng padagos kagadanan mata. Gaya sa kudbuhay ka pa mag-isip na ninmao. Oh, makipon na magandang ka, magayo nag-ibo baganing ang tanmogiya. Kung
pakinabangan ang ibutang kabana. Dahilan sa pagkamot ni maugayo na Diyos. Nagilig siya nagsakop tangani kita matubo sa kaiwaltang dimo. Diyos, ang pagbuti Pilato sa mga Diyos na bantayan ng linog ng Jesu Cristo ang kagurangan ng tao. Minsan bagay tinulot ni Luko Masinparisiyos, Joseph Nicodemus ang paglulong Kisos, igwang panganib sa kasunganin lulubong na ang bangkay ni Sos na ama. Itong mga basang sa nanagulay sa ilong sindahan, igugibon bagang ulay nindabantayan ang linubong na bangkay. Tanabon ng dumaning disipulong kadaklan, ipagbantong na mabuhay pinagkasaroon gabos kay itong mga pare. Isiyos ang kapitan binoto sa mga soldadong tanod, ang maisog na Longinos tulos na pinapod man si Longinos na kapitan. Sa indang inulayan kaya pinili na tunay, hulita batig ng daan, inapod nga ning totoo kay itong dawang soldado. Sa pagdatong kay Pilato na mayabang tayahindo ang bangkay ni Jesu Cristo, tanang magbangon duman ang magbalik na buhay. Sa indong pagkatauban na din magantog sa inman, sa tawong kabalakid ang Longinos nagsimbag tulo sa kay Pilatong agbot. Kung ako mangutok sa agang indong padago, sa pagtatantay pagtanod si Longinos naglakaw na nagalit tulos na isa na. Mga soldadong kaibangan ng dumatong na may pa sa katanuran at talagaan ng sinanamuan na naglaog sa tangan. Nangagdagotin na duman kesos linog ngang mahal, talaga na magbabantay sa dakong takot kay itong linog nga ni Kristo. Anog madakulong dayos na magtukaw na soldado, pagbabantay na iniyo sagpo sa kinaga nilang may katlo. O maldaw, ibunindang pagbabantay manaso karam-aram, sinda pinagmilagruan. Kanuras na pagaling ang kalasawak na amal. Dinagsakop sa kadaklan tulos niyang hiniligan, itong sinokya Abraham pasaroning kalag niya pagkadiyos na agos na. Biro ng ni potensya kabasika na urog pa, hawak ito na kada na bagaman at kasuway kalagawak niya ang mahal. Ang bilog na kadayusan sa kodin si kabagsikan, kasaroman sarang tunay tagot ng ipakita sa tao ipamit. Ibig na pagkadiyos nga niniya tanganing magtubod sindang, mga butang kalagta totoo nga ning nalitdan kita ning kaliwa anagan. Na kaya pinaniligan ng berbo, pinadumanan ng linggoyin, mga banal na duman ipinag-iba mga angilis sa gloria. Nagumaw ng gaya-gaya iyang nanginginot sinda sa nangganan Victorian, sino napipintuan ng pinto na raya abiyan. Sa pasalmos napapalaman balakid na di mabilangan, ang kobre bat-bat naman paraso makalaog ng nagsakop sa alata. Ang
mana kay banag tarantulos mong sanay ang ulay ninda. Naay, Principis bistros et alibangini, purti eternalis et interior vitrex gloria. Buksi ang pinto lindo, Principis na malo, o lobo. Malaw mo yan digdiyo ng ganang hading totoo sa langit sa diyang imperyo pagkatapos ng pagtaram ng mga kanghe. Ilosan, tulos itinagwasak man mga pintong kasariganin, mga demonyong palpal na liwanag na totoo itong madiklom na asino. Asinangad mundo ito ng magkasakit na dayo ang malulubong demonyo luminaw tulos siyang nagsakop sa alata. Pinagranga ang gabos na andudumana kalagpa propetas man patriarka sa biyong pangkaugnuan ng kaugmang itong mga tao oong banal. Pag umawdaing kabalang dominato na ang kaglalang na pinagmawot na tunay ang pagmawot na utog na ni Abraham Patri. Iarka ni Dabima na propeta Eremias pati ni Bakaw man sa biyong kapag umawdaing kabalang pasalamat di ma bilang. Sa nagsakop sa kasalan dahil hindi lang ikataram sa dakulang kaugmang pagkahustong dahil kulang nintulong aldaw sa bilang. Kan sa iyang pagkagada ng kalag niya na maasawat nagbalik naman kasaro naman niya iba ang pagkahiyos niya. Ang pagkaluwanag sadya kabagsika na urok pa na day mayong kasama pamanagbanag ning aldaw ang pagsubang sa o bangan. Ang pagluwa sa inugmaning at sakop sa kadaklani yun ang pagkabuhay magayon nga ni nalabat ang hawak panungli iwanag. Daing siring kabanag kaning nanilig ng gubat na ikaduang persona si pagluwas na si pagluwas sa linog ng kaitong hawak na mahal. Si Gabos na kaburuan na pasubasob na ng mga soldadong bantay may sarong angel na mahal sa gapong takop na tukaw. Magayon daing kabarang disoka at maturo kanin taong sisay pamanangga ng aning tutupon kang divino o verbo. Gabos na dinaog ito ang palpal na malulubo ng kaiwal na demonyo duman kay itong pagtukaw mga soldadong daklan. Silonginos na kapitan ninyo at sumamasda ng bagong kaugalian. Nahandal na takot siya kan sa iyang tala. Agbaga, nag-isip na nagulaw pa singani, nagtubod pa kesos kagurang ng taso nga ni maumayang buot nindang namon. Nan sinda tulos na gurulay niyo ngayang kauban day bantok sa inman ang may sug na longinos di umayon sunod sa banwaan luminaog na paduman dumihulok sa isribas parisiyos ang sa iyang itinala mga pong saba anwaan. Dahil nga kaya mga Mariang Kisos na bangkay mo niya nagbalik na buhay na kaming mga nagtanod gabos kaming nagso o baso. Sa dakulang pagkatakot kan liwanag niyang lubos kanawak mahal ni Jesus ining sinabi kong anan sa inyong paniwalaan. Anan may katotohanan subagong maagaman ang pagluwas sa linungan ining ulay pagkadango kay tong mga pari isiyos.
Sa balita ni Longinos nagkaribok, sindatulos na nagkawaranin, buot ang kaisipan na sana ng pinagmarag ay hinda. Sa tong pangakuan ngaya si Longinos, ang iba pa soldados niyang kaiba, kaming natitipon ngunyan mga poon sa ba anwaan. Pangako ming masarig man pilak bulawan o yamang katungdan pang kanigo ang gabos sa mong ikataw ano managa aron mo day kasama gabisoy lomon mo siya ng gayo sa kisay manataw ang ibang mga soldado marupit na malo o lobo. Nagpauho sa totoo sa mga pangakong ito ni Escribas, Parisiyos, digdig tong si Longinos, Kapitan Maray na buot. Kadikit man dinamot sa pangakong pag-amos, kahit tong mga Parisiyos ay iyang tinalikundan unra digdi sakit inaban. Nagbagong kaugalian na kalibig siyang tunay sa Diyos na makakamang, kaya nagsimbag siya tulos sa mga palpal na buot. Ay ngaya minsan marunong tining buhay ko matapos sa kuyang ipagbabantog sa kuyang pamalitan ng mga taong daklan. Sa laog kaining banwang kan totoong pagkabuhay ni sa indong pinagadang pagtarang kay tubaga ni Longinos sa inda. Tulos na nagali siya na balang taong makita, pinagbaritaan niya na ay pinahayag na gayunin mabot na loob ong inom. Sa dakol na mga tao buhay na ngayang totoo, puuntang si Yesu Kristo sa di pagayon pagsunod din mapalad na loob ong inos. Ang Escribas, Parisiyos, ang pagkaanggot na orogan nagan baga magputok tulos nilang pinagbutan mga soldadong daklan. Nanapon pagpiritan si Longinos na kapitan sa inman siya padumanday na pagal ng gayod ang naganap na soldados. Tayo niyong si Longinos na patuyong na pagapos sa makatagas na buotan sa iyang naisipan lugaring kaya atian. Dan Diyos magkakama na pagapos na patampal bago gayining kasalan ako pa daw inibaga malubo na basa ang sana makasalan masiwawa titiyoson ko na sanaan sa indang ipadusa o tulos na siya nagtaram sa nangaglamag na palpal. Para mga namumutan ni sana ko ipagadan magdalitang kairakan maniutang ko ng tunay sa sendong kati ipunan. Kung madaong indo naman matali na maliliban ining sa kong pagkagadahan yung pagsimbag ang soldadong adas. Si Longinos na mapalas na magali na payagin niyang itinalastas ngayang mga katuod ko na mumutang punto. Sakot ngunyan, sakot kay to ang mata ko, butang gayo, buot, pating kalag ko, daingdit na nanodan ang dalaning kata. Anusan, ang nakikita ko lamang mga ulit na karata na nakalapasan kong kansa kong pagkarunmal na hirog ni Jesus. Dugo tubig ang nagbulos, mata ko nabukla tulos, kang tipsik duman sa hirog, dugo niyang may alaga nagtama sa sako. Mata sa kabutang kung sadya yun nasipag kapita liwanag daing kasama lain pakay ni naman kan siya sa punta anuran
Sa wetong pinadlog nga ng pagluwas niya dumanawak panong kaliwanagan iyo nga niyang kon pakansang pagura. Asa na kaya ngunyang karungoy at totoong di naliwat naan sa kong pagtugod baga minsan man isang libo man iniyong sa kuya ang buhay. Ubos kong ipagagadang ko na ko pagpilitan na siya sa kong talikundan. Naay pagkataramin matugis kay ningulay na mahangis. Silonginos tuminangis tuminingag na sa langit o hanggang siyang nagpirito kagurang ng kumaya Diyos na tulungpe. Eso na, ikayong tataw na magsurok sa kumagkalda buhay ko asing kalagpa di manigo amang maling inulog ko. O ngunyan, ang kalag ko asing buhay mantay ka nga nilamang nakaong kaginawa ang lubos kong inagagaan siyong mahal na ang grasya. Ako man yan nagsulsul na totoong nagulaw pa kan gabos kong mga sala isos ako no ini nga bawanggo. Ay ko ipag-iba mong totoo nagkagailan sa imo pagkagalang kong iniyo'y sarong Isus baga sa pasyonismong ka abusa. Mantay ka nga ni sa nagilaray sa sakurang kagabos na aking ni Ebay susi ka nga nilamangan sa kong sinasa arigan. Mga ngalat sa numana karata na sa kong pag-aagian Isus Isus mahalina ang kalagpusin mo ong kuwa. Ika na ang tataw ang mamagsulo kasi magkalda sa panganib na kabus na asungani kadulot ang kalagsama ang Diyos. Hininganing silunginos nagsabi siyang padago sa naglamag na soldados karangaya mga mahal na palikling pinaabutan. Sa indo ng pagtugdasan na halian sa kong buhay ang hawa kong gagambasang pagkatapos kay tungulay nilonginos na paaladan. May sarong mabangis duman at tulos itong kinaptan ang ammonia na andam asintulos pinunutan ang mabuot na kaapitan. Iyon na nasab ko na totoong pagkagadan longinos na may isog man dinapit tulos man sa nang kalag niyang maugma. Ang ile sa Santa Gloria sa langit na guminawa buhay na daing tapos ng 5 litrang magayon sa sarong regla na atipon. Kung basahon taong kalugang gabos yaon oli sa Christian dapol. Ama namin sumasalangit ka, sambay ng ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob, magito sa lupa, parang sa langit. Abagin mong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, inaninin mo lang ang mga masahanan niyo. Iwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Sumasampalataya ako sa Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako sa Yesu Cristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat na katawang tao, siya dala ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Maria Virgen, pinapagkasakit ni Poncio Pilato, ipinakasap ko sa mga ililibing, nanaang sa kinaroroonan ng mga imamo na may 3 araw na buhay na matuloy umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos lamang magpapagpahingan sa lahat. Doon magmumula paririto at maghukom sa nabubuhay na namatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa unal na simbahang katoliko sa kasamaan ng mga banal, sa kapatanan ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na magpilitan ng mga patay na tao, at sa buhay na walang hanggan.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Para na ito ng kasalukuyan ng Kita man mga Kristiyano, kita man mga Kristiyano, umarong kilonghi, Longinos na, nay, Longinos na, dakulang sakit inios, patawad kinamtang tulos, min maugayo na Diyos na, nay, na Diyos na, ang kalagtasin buhay, ang kalagtasin buhay, sa Diyos idolot, idolot tamana, nay, idolot tamana, ngani kitang makinabang kaytong langit na banman, natutong kauma na, nay, siring sa pagtios baga, siring sa pagtios baga, kaining martir na maog, maugmay na, nay, ang talagnas na sanggaya, nagkamit ning gaya-gaya, sa langit sa Santa Gloria, Santa Gloria na, Santa Gloria kan pagluwas sa linog na ni Jesus sa sumabuhay, ang kinot niyang ginalawan ninang nalilipungaw, rinanga sa kamunduan, lumangkay tong sinakulo, pinadumanan ni Kristo, pinatara-tara ito'y nang makungaw na gayo, mamundo na tutoy, nakuha ang paladan kadamay kasaka, akitan, hinang aking ngunyan tangani na maumayan, ang puso mong nalipungaw, maugma magdaya-dayaw na uyayan ko, Ong ina, ngunyan na nautog ko na ang pagtubos ko pagkalda, sa mga saking ibang na tungunyan ng unos ning kasa, akitan, ang sangli na kauman, inakwan simong kamutan,
kang pagkabuhay ko ngunyan. Naay, simbag ning biling inataragin ako. O ngaya, buhay kaming kalag ko pabot ko nakaginawa. Sa imunin pagkakita iyong maunagian ko nga mga kasa. Akitan, puso kong may kamunduan ngunyan tulos na sanglian. Ninda tulang kaugmaan, kaya ngunyan malipotok gayang lima. At tapos, uwagi kong binulaos ang sindak ngayon sa kong buhok. Ngunyan naugas padagos, ikangani sa kong ranga ang buhay ko dahil. Ing iba, ginakong dahil ka na sa buhok ko makuha. Ang hirap, sakit, gabos na ngunyan sa nanaumayang puso ko ning kasa. Akitan, asin ngunyan aliwanagan mata kong nagdidikluman. Sa dikloming kamundo ang ngaring-ngaring di matapos ang gaya-gaya sa abot. Memberin ilaning Diyos na nagiman sa natulos. Ang aking iyang si Jesus na kayaman inalian ni Jesus ang ina. Ang mahal sa pagdaraw naman ang mga kalipungawan ni Apostoles na anan. Naay. Okay, ma'am. Tawagin niyo yung dalawa. Ayan po. Ang pag-iaw kang tulong ng Tugang Maria sa lulubnan ng Yesu Cristo ang kagurang ng tao. Bebe ang tulong Maria kung Domingong pagkaga, magayap nga ni sinda mag-iaw silang talaga. Jesus kagawa ng katulos namin naglakaw sindang maamay. Sa sindang dara naman sa pasigit, insenso kamanya, na inutup sa bangkay, dumayo namin nagpaglakaw kayo itong mga paladan. Sa dala na gulay sa igaw ngayong mabuntag, ang gapo na ibinabaw sa dakulang pagkamuot din sa Ama sa Diyos. Pinagyan ang buhat, tunay nga ni asin lubos, ang maligo na pagmamot. Ay na, ay, ayong malay man ang paglakaw, katong tulong mga banal. Mahal daw sindagilalay kang pagdatok sa linugnan, ang kalot bukas ng anan man aso dito nakita ni Maria Magdalena. Kamunuan sa iyong panagali binayana, ang duwa niyang kaiba minaritaan man tulos ang makitang disipulos. Unay sa samtang pagbuot nabuksan na itong kalot, na pinaglugnan kay Jesus itong ibang mga badal babaeng nagpangdalaw. Na nakalirang biit magabusindang namunay, si Jesus taday na duman. Ay na, ay patalagay ng duwan ng anghel na mama. Magayon ay kasama sinda pinagsabihan na, ini ang ulay sa inda kang ngaya di matakot, ulay kang anghel ni Diyos. Aram pulang padagos ang hanap ni Diyos Jesus, itong ipinapo sa krus, kaya ngunyan ang ulay ko, day ng aninig niyo. Buhay na sa iyo to, iyan hinahanap nindo,
na si Jesus Nazareno, puli ka mo sa banwa at tulos itong baritaan. Ang apostoles na anan sa Galilea panulan, dumahin ngan urog na nganin si Pedro na naininot na totoo. Sa Galilea ang tuyo kapanakuan na gayo, bakit ang mga maestro ang mga babaeng banal na puli na sa bangmaan. Na ibang ulay-ulay kundi ibang pagkabuhay, ni Jesus nakagurangan, iniman si Magdalena, si Pedro tulos na makita. Isano niyong kay Bartulos pinagdalaman na, kahit tong babaeng maugma. Ay na, ay pinanayatubang ko, magkaisan sa tong maestro. Nung magikan ako nganing maniwala ka mo, madya iba sa akong bigyo, naglakaw tulos man sana si Maria Magdalena. Ni San Pedro ang kaiba, man si Juan Evangelista, sa payot nagdago sila sa kalot man. Nanglaog itong luwang disipulos, lumayan si Jesus ang nagitang ng papatos, itong sa manas ng gayot sa iyong mga sudaryo, itinawag sa kayo. Sa buhat din ng totoo ang magda ni Jesucristo, pinakuha ni Julio na burong-burong ang gabos na sa taong isipuot. Ako't sinabi ni Jesus, ikatlong aldaw na sayon, mabubuhay na pag-agos na ininda inisip man ang kay Jesus nga ning ulay. Na minsan sila magbabalik na mabuhay, ang mangiyang hawak man urog ng kalibungawan ni Pedro asin si Juan. Nagpuli sa banwaan ang buot mundo na anan, bako sa maestro man. Ay na, ay kami. Damid Magdalena kasi sa Iniman si Magdalena sa linog na nawalat na. Nawag niya si Jesus kandi makita. Ang luwag-luwagod baga sa pagtangis nga ni dumaan si Magdalenang palagan. Pero siyang rinanihan sa anghel na mahal. Inapod pinagsabihan ulay nin anghel sa iya ay babae ano maya. Manyadalag katangis ka dahil sukat mamundo na. Ang pagdako mula binaan isinimulog na lamang ni Magdalenang palagan. Dahil kami matangis man maestro hinamon niya, indapon na sa imbog taklan. Ay na, ay halos di matapos pa ang ulay ni Magdalena. Sa paglingoy may nakita sa rong taon nagdarang na, namaramit ka sa iya ulay ng tawang pahayag, babae ngayang mapalad. Ano ang sakit mong labat si Simon hinahanap? Kasiring ang simong sindak dain ang ipid na gayo ni Magdalena si Cristo. Sa isip niyang totoo ng kaulay na tawo, duman sa rongoli tilano. Nagtapos si Magdalena, maginulay niya. Unika ang kinunuan ng maestro may maugma, sa kuya mo ipakita. Nay na, ay simbang Jesus iniho Maria nga daw ako. Ako ang hinahanap mo dangan mamibig totoo. Ni Magdalena si Cristo ang buot ni Magdalena dahil nasabihan ugma. O kagulangan kumuya sa kuya pagkat na. Mahadapan mo maugma talaga itinubuta Jesus na kaborang na. Naandapan niya at siring nagilot na aldaw. Aso di pa nagagaganda ikaw maghalok mo yan. Andapan ko Magdalena. Tatay ko ba nakikita ang Diyos na sa kuma? Parang ugmang gaya-gaya lakaw ka ng tulos mo yan sa imong pamaritaan. Ang apostolos tumanan sa imong kalasasan. Ako nagbalik na buhay na wala tulos man sana. Si Jesus din na nakita. Nahal si Magdalena na tumangis ang mata.
Ang kapulang gaya-gaya kang pagdatong sa banwaan na marita tulos tuman. Sa apostolos na nasagod sa kababaihan, nasa iyang Ang kaitulong disipulos na paduman sa imo. Nagulay-ulay na sa'yo duman naman si Jesus, na kita'y nakisunod. Ay na siyang maluway na ngayon kung anong bagay. Ang sa ibang ulay-ulay, tadaw ka muna pupumaw. Sa laog kay ning marmaan, nagsimbag ng payag, disipulos singsik, lumpas. Imo baga natatalas ka sa kung aning nangangalas. Ang gabos kong namalas, ang liyan kong sisos, lupas nagsimbag, tulos. Imo baga madangog na yan aking Diyos, ay kinadani Luis, itong propitang nalilig, tanong tunay na nasakit. Naisala na kadikit, piniyot na pinagsakit, inuli yung mababangis alaga ito ng tara, may panuga siyang tunay, na minsan siya magalan, magbabalik na mabuhay. Sa laog ng tulong aldaw, taramon niya na utuglan, aldaw na tuga niya. Napangago sa iyo at bangon niya di pa makikita. Kaya kami nagtataka ang simbang ni Kristo, mga magmang na tao.